Chciałem pisać, czytać wiersz, właściwie mam przygotowany o jesieni, ale on bardzo refleksyjny, trochę smutny na dzisiejszą. Z tego tytułu pozwolę krótką dedykację dla Seniora. Wiem, nasz wiek zadaje czasem pytanie, więc mówię. Dopóki możesz, nie zwalniaj tempa. Nie każdy bieg jest pędem szczurów. Tylko człowiek biegnie do wyznaczonego celu. Dobro i piękno, pragnienie serca, sens życia. Mogę przeczytać, pozwólcie, że jednak refleksyjny taki o jesieni. Jesień, jesień. Żółte liście cicho szeleszczą pod stopami. Wszyscy święci przypominają nam tych, co do wieczności odeszli przed nami. Zapalimy światło na grobie, modlitwę odmówimy w swoim czasie, tam przyjdziemy. Ale dzisiaj, póki tu jesteśmy, póki w serce w nas kolacze, trwajmy w radości. Nie może być inaczej. Taniec życia. W życiu jak w tańcu. Raz w przód, a raz w tył. Grają skrzypce, brzmią bębny i trąby. Z parkietu unosi się kurz. Taniec z figurami, pląsany w zachwycie, z radością czy bólem, jednako szalony, każdy ma sens. Chwila, wspomnienie, radość czy zapomnienie, wiruje sala, jeden za drugim, do góry na dół, z uśmiechem na twarzy, hiszpańska fala. Tam go oberek, polka i czacza, orkiestra tańca tempo wyznacza. Taniec to ruch, rusza się brzuch. Taniec to przecież zabawa. Rusza się gruby, rusza się rudy. Taniec to piękna sprawa. Wnet marsza zagrają. Czas parkiet opuścić. Wracają wspomnienia. I chwile, i myśli uparte do uświadomienia, że był to ostatni mój taniec życia. Nie niby o tańcu, ani o tańcu. Z twórczości dla dzieci, oto Julian Tuwim, Dwa wiatry. Zapomniałam, że jak dla dzieci i trzeba przeczytać, to ja już nie dziecko. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił i mdlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, fiknął kozła, plackiem spadł, skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem w górę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący, senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury, ptaki mkną, wplątują się wiatraki. Głupkowate mylą śmigi, w prawo, w lewo, świst, podrygi. Dmą płucami ile sił, łobuzują, pal je licho. A w sadzie...
jesienne nastroje. Tak niedawno było lato, ciepłem otulało nas. Coraz krócej słonko świeci, już jesienny nastał czas. Daremnie zieleń, sił ostatkiem, by przetrwać ją trudzi, co zakwitło, obumiera i wiosna się obudzi. Znów natura jak co roku barwami zauroczy, otumani zmysły, swym pięknem uraduje oczy. Brąz, czerwień, żółcie, złoto w radosny nastrój wprawią, z pewnością też jesienne miłości się pojawią. W naszym parku suchych liści szelest pod nogami, słodki smak nalewki, co ją zaprawiliśmy sami. Drobne figurki z kasztanów zdobią przedszkola, spiżarni cieszą plony z ogródka i pola. Wrażliwym ludziom czas ten sprzyja, znajdą swoje miejsce. Nie zraża szloch za oknem, wiatr wycie, dni chłodniejsze. Nostalgia w duszy się snuje, wyzwala nadzieję. Długie wieczory z kominka ciepło ogrzeje. Każda pora roku jest inna, każda jest nam droga. Trzeba szarość pokonać, w sercu ma być pogoda. Seniorzy znają wartość życia, nawet krótkiej chwili. Pragną, by kolorowej jesieni życia dożyli.